Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга дьахталларга волейбол күрэҕэ буолла. Уйбаан Уйгуров көрдөһүттэ. Ийэлэр барахсаттар күннэригэр сөп түбэһиннэрэн волейболга аҕыс хамаанда кыттыылаах күрэх бэрт сытыытык, күрэстэһиилээхтик уонна көхтөөхтүк ыытылынна. Уопсайынан аҕыс хамаандага бар, бу күрэхтэһии кыттыылаахтара. Биир Нөмүгүттэн, Улахан Аантан Бугунньуктаах уонна бу Төхтүр хамаандата, түөрт команда уонна түөрт команда Покровскайтан. Покровскай холобура ветераннар хамаандата бар, уонна основной состава бар, уонна буоллаҕына бу бээлэрэ бу ЦРБ центральный больницалар турардылар уонна студенттар бааллар Покровскай колледжтар. Покровскайдааҕы колледжка сылын аайы саҥа оҕолор туттарсан киирэр буолан, састааптара уларыйар, саҥардылла турар. Кинилэр үөрэхтэрин да быһыытынан күннэтэ волейбол оонньуу эрчиллэ сылдьар дьон. Биһиги хамаандабыт дьарыктаах, күнээ дьарыктанабыт, иһин күүстээх соҕуспут диэн этэбин. Онтон бу бассыбытын хаҥа дьон эрэбит, бас группабыт саҥа буолан эрэр. Ол иһин билигин биһи бассыырга эрэнэ баран эрэбит. Бу күрэхтэһиигэ үөрэнэ кэлиэхпиттэн дьарыктанабыт, хас күн аайы дьарыктанабыт. Суббота өрөбүскэһини өрөбүллүүбүт уонна бастаан дьарыктанабыт. Товарищка встречаларга күрэхтэһээччибит. Медиктары кытта уонна үөрэхтэри кытта баран. Түмүккэ оонньуу үөрүйэх Нөмүгү хамаандата бастаата, иккискэ Төхтүр уонна үһүс бириистээх миэстэҕэ Булгунньахтаах күүстээх хамаандата тигистэ. Күрэхтэһии бастыҥ оонньооччутунан Дионира Корякина ааттанна. Буоларын курдук бу да сырыыга бэрт сытыы оонньуулар буоллулар, кэрэ аҥардары сылайары-сындалайары умнан туран оонньоотулар. Уйбаан Уйгурап, Александр Евков, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа.